Tubanya tindlini tekusakata letiyahlala njalo tisakata ngeSiswati eMbabane, edolobheni eCoronation Park, eceleni kwase-Prince of Wales eMbabane, eSwazini, kaNgwane. Siyavusela, sibala. Ngivusela wena, sibali. Ngiyavuka mina. Njani wena? Hayi, ngiphilile, sibali wami, ngiyaphila sterek impela. No, kunjalo, sibali, lokuhle ngiko lokuphila. Sibali, unjani umkhuhlane kuwe? Hawu, umkhuhlane, sibali, sekwaba ngemahlala khona kimi, ngoba phela mina ngiyahluhleka, ngihlushwa nabantu yonke. Hey, ayikhona. Hayi. Ya, no, angithandi, sibalo, sihlushwe manje. Hey, bantu bayangihlupha, ngathi kuthi yini kangaka mina. No, akunandzaba, sibali, kodwa kuphela ungahlushwanga. Ya kuba cha, wena ungihluphi, sibali, kodwa abantu labanye bangihlupha, labanye bangithethisa, abanye bangithuka. Manje ngibathi mina ngiyabuka ukuthi labantu banani lapha. Yabona, ayikhona. No, abantu banjalo, sibali, bayathetha abantu. Bayahlupha kodwa kancane. Ngoba ukhanda ukuthi labantu bonke bakuthethisa wena, bona baningi, wena uwedwa. Bonke ba kanti ke nakunjalo, sibafuna nje ukuthi ube soba mtsala. Ya, kuba njalo nje. Bamtsala kuyasiza. Umhambo usho njalo. Kunjalo, bahlupha abantu. Umhambo usho njalo, sibali. Kunjani, Sico? No, ngiphilile, sibali. No, izinto zihamba kahle. No, cha, nangabe kuhamba kahle, sibali, siyabonga, ngoba kuhamba kahle kwetinto kusho impilo. Wena bekunene. Tinto natingahambi kahle futhi nempilo kuyenteka ingetihamba kahle, kanti impilo into lebalulekile. Wena bekunene, singede sathi thini nje tinkinga, ngoba solo kwaba nalolu hewu khanze ukuthi siteshi sethu nyalo beku nemlilo, nyalo sekuphindze sekunjani manje, asisathi lokho ukuthi into lenjena kuthiwa singayithini nje. Awu, gcoko, siyancinca lokho kuyinto lelula, ngoba into leyenteke lapho kunebantu khona, ngulabo bantu laba kuleyo ndzawo labafanele ukuthi kube ngabo ngekwemthetho labachazako ukuthi kwenteke njani, kwentiwe yini, njengoba ngabo lala bahlala la. Ya, qiniso lona ngilelo. Ya, kodwa umuntu longasuke walalo uvumeleke nje ukungena la ukuthi angaya, ya, ngilala bahlala la. Manje na ke kusho ukuthi kufanele lokho ukuthi babone laba, ngoba labantu la labaganga kanje kube ngilokwa live lisele Maswati ngempela, bekufanele nje ukuthi kubuthwe bonke labantu naba labahlala lapha, babuthwe, kucashwe nje ibhansi lenkulu, bafakwe la ekhasi, kwewuke kuyiwe kaMpondovumane. Ya, nangabe kuyabonakala ukuthi lokuthi kubonakale ukuthi bobani labaganga. No, besitawusheshe ihlambuluke. Kakhulu, ilanga linye. Ya phela. Ya, banye bawubuya bashaya amasupakele enhloko. Ya, la labaningi uma ngabe kutholakala ukuthi vele bayabonakala ukuthi bayabapapatsa lena, bavele bashiye, ngoba bangade bangapapatsa bakushiyele labo kini, uyafa. Awuvami lokho. Ya, awuvami lokuphila lapha nje, kufuneka lokho. Kelelitubatubale lapha kuseMbabane edolobheni, eCoronation Park, eceleni kwase-Prince of Wales, eMbabane, eSwazini. Ngoba ifuneka into yesive ibo iyonakale kunebantu, kuphindze kungete kwatholakala ukuthi ngibobani lalabayendile. Kanti kaMpondo Vumani bangatholakala. Masinyane. Masinyane. Ngathi constitution ayisavuma kwambombondo. Lale, thina sibo bantu be-constitution. Thina singemaSwati, sadalwa uNkulunkulu, wasinika imihambo yethu nakuphila kwethu. Ya, i-constitution ibhuku. Lapha lebe ibemangayani lena sibani. Lapha lebe kunene ngilebe olukhuni lapha mani. Umkami uhlala thetha ukuthi ngibuya kuphi, ngathi nje vele la khaya mne njengendvodza yalakhaya angikutholi kuphuma. Wena usuke uyephi? Ngitawufaka bo HIV la khaya mina, ngitawuletha tingculaza tembula ena. Manje lento angathi nalokuthi uyisusela kuphi, asuke nje aplinge. Manje lento sengigcinile manje. Ye, mnumzane, ngiyacabanga ukuthi lo mfati wakho ufuna nje ukuthi ubumchazela ukuthi nembala wena vele nangabe ufika ngaleso sikhathi lakhuluma ngaso usuke uphumaphi wena, ngoba ngiyacabanga ukuthi na ungamchazela ukuthi, hey yemake, kungabe kwethusa lana ngifika ngesikhathi lesinje, mina ngisuke ngiphuma endzaweni letsite ngiye kwenta kuthi, ngiyakholwa, ngiyethemba ukuthi kuloko kude la ungahlupheka khona. Ya, nangabe Umchazele. ubona ukuthi takuhlupha lento, uboya kunaba labakha labaprinta emaphepha, bakwakhela liform, ugcwalise leli form la uhamba ukuthi uyaphi, utawubuya nini, uyowendani, ushiye leli form lapho atafika libone khona, bese sekuyatiwa ke lokho ukuthi Manje lolo kusho gogo siyancinga, kusiyo impilo. Impilo ayikuvumi lokho, kodwa impilo iyavuma ukuthi umuntu nangabe abuta umchazele. Umuntu nangabe sewuwemuntu utawela njani? Noma ngawo wakhe kangakanani loyo muntu, lo wakhe uyakubuta wena, lo wakhe, uphuma phi muntu wami? Wo, ngiphuma edolobheni, boye kwendani, bengekwenta kuthi nekuthi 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 kuphela, ngoba lenye into lebanga kakhulu lemisindo ikakhulu kunabo abantu labashadile ngilokuthi lo mfati kanti unelilungelo phela nathathana athi nakathi uyakubuta nawuphe kuhlafuna imhlathi angede eva ukuthi uthini, ube sowuyesuka ke lo msindo. Angiboni lapha nangabe kusho ukuthi utakumchazela njengemuntu lowathathana naye, umchazele ukuthi uphumaphi, ukuthi umsindo ungachamukaphi. Ya, ngoba noma ngabe ubuya kophengula yena naleli khaya, ube nale transparency, ngoba nathathana naye, umtshele lokuthi ubuya. Angisike imvama yebantu labathathene abavami lokuphengula. Social. Yeah, abavami labashadile. Angithi baba nesilumbi leseyeme enkolweni, inkolo lokhanza ukuthi ikakhulu enkolo yabantu labamnyama, ukhanze ukuthi asebatikhweshisa kuletinye tinto letingumhambo webuntu. Abavamile lokuphengula. Ya, laba labamnyama vele baye bathi nase bakholwa bakhweshe kule mpilo yebumnyama, bacishe bancike kulena yebelungu. Manje kuyahlupha lokuthi utawukhwesha empilweni yakho yebumnyama kanti nawe umnyama. Ngide kwabonakala. Bancike kulabelungu, khaza ukuthi abanciki kahle, ngoba abelungu bayakhanya. Kunjalo. Labantu laba abakhanyi. Bamnyama. Ya, bamnyama. Belumbi-ke futhi akusiyo indlela yabo yekuphila lokuphengula. Bayadi. Abayadi. Thine-ke befika la vele basikhanza into letiningi siyaphengula, sekukhona-ke abantu labanye labakhweshako la ekuphenguleni. Ya, njalo abanye belungu sebayafa. Ya, bayaphengula. Bane-interest yokuphengula. Labanye vele sebayaphengula ngoba sebakubonile nabo ukuthi lokuphengula kuyasida, ngoba kuphengula yinto lecubungula ivete ebaleni tinto lebetifihlekile. Ya, bathi kuyabasida impela. Labanye soze bakhanze benta imisebenzi yabo yisemkhulu babuya kuyaphengula. Ya, ungeke wente umsebenzi lonjalo nangabe awukwati kuphengula. Hayi. Mathi base-Afrika. Kuse-Afrika sibali, vele kufuna sibochubeka nokuphengula ngoba kuthi into esingayeni. Ya, ibuyaphi empatheni kodwa nguphi sibali? Empatheni mlanga kahlathi. Ya, lolu khala ngokuthi walobola intombi, walobola umfati lapha, ngalobola lebekunene umfati lokwakwintombi leyayidliwa ekhabonina. Manje sengifile kuhlushwa ngilobaba wakhe, utala emsebentini, uthi lo mndeni wami ngeke aze awubusise yena ngoba naye noma lo mntwana bekangadliwanga nguye nje, kodwa wakhe kufanele simnikanike lokuncane. Angathi usilento sekufanele singente enjani mbhokane la? Mtshele wena kunene kusikude lokuncane lo ungakuthola kimi, lokuncane ungakuthola le ekhakhakho le la lapho watala khona lo mntwana, ngulapho lapho bangakusita khona, mhlawumbe bakwati kukunika lokuncane. Mina ngilandzela Siswati lesithi umntwana lowatalwa intombatana udliwa ekhabonini, ngakho-ke tinkomo ngitishaya tiya ekhabonini. Wena-ke sewungaya le ekhabonini walo mntwana uyowucela khona kusawo bekunene mane ningesule tinyembeti labakithi ngoba ngumntwanami lo yintombatana lona kuphela kwakhe, mane nami ngikhothe tandla kuphela. Hamba khona, mtshele lokho. Ngeke kodwa uhlupha lo. Ngoba vele kuyayenda ilwanyana sibibithwane igcoko siyancinca nangabe udele umntwana uyintombatana munye wamtala esinganeni sakho, lo mntwana loyo kwabonakala ukuthi wale ekhabonina udliwa lekhabonina, wangede wamthenga nekumthenga nembala ngasathethwe tinkomo tihamba tiye lekhabonina. Wena ke sewungaya kulaba bakhakhakho lekhabonina uyocela kusawube kunene ngiva buhlungu mani ngayento wakuhlupheka ngangede ngathenga umntwana wami ngumtele, ngakho-ke sengicela ukuthi ngoba nadi inkomo khona mane ninginike noma yinye nami ngimane ngikhothe tandla bekunene nabakuvela bangakuvela kuloko, kodwa kona nje vele kude lokudla kwena kulowo mntwana. Uthi avele bangakuvela ukuthi wendeni? Angithi bakhona gcuko siyancinca abantu labanye ngendalo labanesihawu, hayi ukuthi bakuhawukela ngoba kukhona lo wakwenda, bakuhawukela nje ngoba banesihawu bona. Ya, tinhliziyo tabo tihlobile. Kunjalo, sebayakunika ke, so khotha leto tandla nawo. Nathi uthi uzuthi ukukhotha tandla nje bokuhlayele ngithenga umntwana, hayi. Hlawula uhle umntwana. Ya, uthathe umntwana wakho wabe wakho, uyenza uyahamba udla inkomo. Khona mntu batubhale lapho kusebaba ledolobheni eCoronation Park eceleni kwase-Prince of Wales eMbabane eSwazini. Ye, lena sibale ibuya esimunye lona ubuta nje kwakuthi thine lenzaba yekuhlukubetwa kwebantwana siyiva kanjani? Kuhlukubetwa abantwana njani? Ngoba nyalo nebe unene sekuthiwa emadvodza ngawo lahlukubeta bantwana emakhaya, bantwana ayabashaya bantwana kunjani njani, kanti phela ngisivele lesifundisa nebantwana etikolweni ngisilesibondlako. Ngibuta ke lapha ke limbhokane ukuthi ngalesiswati nini mhlawumbe mdumbatumbane kukhona indlela lencono kangakuchaza ngayo kule ndlela lesese kubuhewuhewu bekuhlukubeda abantwana, ukuthi nina nikuva kanjani ukuthi umntwana wami nje nangimbhadalele esikolweni wase soyesuka lapho le mali ngiyikhiphe kalukhulu ekhukhwini, nami ngifisa futhi nokuthi akhule abe ngumuntu angabasaya, nangimshayele lokho kusho ukuthini ukuthi ngimhlukubedile na? Cha, usungakamhlukubedi namshayele lokho ngoba umshayele sono sakhe lasentako, wena ulwa nalakwentako lengeke kumnike impilo kusasa. Angicabangi ukuthi nabo labo lababuke lokho kuhlukubetwa kwebantwana suke bakhulumela into lenjengale, bona bakhulumela naku ukushaya umntwana. Kube sengathi umshaya ulwa naye, kodwa kumshaya umntwana ngenhloso yekumcondzisa, uphindze umshaye ngeluswati futhi lolungene leso sono sakhe lasentile. Angicabangi ukuthi kukuhlukubeta lokho. Nangabe bangathi kukuhlukubeta lokho, kusho ukuthi nabo bayaganga phela, ngoba labantwana batawesaba ngani kona. Ngiyaye ngiveke bantu labaningi basubohlala phansi naye ukhulume umntwana, bekunene vele kuneluswati lolungilona lumcondzisa, hayi ukukhuluma naye. Kunesigaba ke kuthina sangaka sengeke usasebenzisa uswati, sowusebenzisa emagama. Ngoba lapho ubuchopho busengemanti khona. Ngalesikithi kuhamba kanjalo nje, sicoko siyancinca, akuhluphi. Mina nje abantu abami ngiyabashaya vele kakhulu, futhi anginang futhi ngibashaya ngingesabi umuntu. Mina abantu lengibakhanze bahlukubeda abafati man, angathi noma kumbe lento ngiyi-understanda njani. Kulaba bantu lebathi nabakhanza ekhaya nginebantwana bami, efike yena naye asatawutala abantwana la, abese sowuhlupha labantu abami, so uyabashaya, ubehlisa, ubenyusa, ubakhipha liduma, ubendisa yonke lenyakanyaka, ngoba mina angikho, ngisemsebentini. Hlukubeda lokho, kepha leto tintfo leto kakhulunywa ngato lapha kulolu hewuhewu. Cha, Coko siyancinca, akukhulunywa ngato letinto letinengi. Kuletinto tonke leti tisukunyelwe bafati. Loku lokushoko wena, vele kuba ngabo phela labafati labaye bakhanze mina nginebantu abami la, babe sebahlupha labantu abami ngalokhu sabadalwa ngabo. Ya, phela ngeke sabasakhulumi ngabo. Ngake bakhulume ngako lokho, ngoba kwentiwa ngabo, kanti nalaba balelivangeli labaliphakamisako kakhulu ngabo. No. Akusiyo into lelula, Gcoko siyancinca, empilweni yebantu ukukhuluma ngesono sakho. Ya, ngileto sizathu nje le. Kodwa ke kuyo yonke lento le, kuhlukubeta umuntu akusiko lokumshaya umntwana. Na umshaya, eqinisweni usuke ungamhlukubeti, usuke umakha ngeyona ndlela ngesikithi yekwenta njalo. Manje na ke angithi ke na ngikhuluma njengoba ngikhuluma nje, vele lento yokuphila siswati sinibuke nje nyana, uyashaywa umntwana bekunene ngeluswati lolufanele uma ende intfo letsite. Umntwana ke nakasemncane angete eva kahle nawukhuluma, kufanele ukuthi umshaye. Nase akhulile ube sowuyamtshela tinto kuthi nekuthi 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 unabokwenda. Nase akwendile kani wamtshela liqiniso ke lesikithi sithatha uswati umshaye phela, ngoba ushito lokusakasuyenda lento, kodwa uchubeka nayo. Nawenda njalo uyamakha, awumhlukubede. Kunjalo. Kana mntu batubale lapha kuse Coronation Park ecaleni kwase Prince of Wales. Abantwana bashaywa, Sigcoko sencinci, loku umoya nje. Ya man, kusi ile mimoya sibali yahlupha, ngoba njalo ifikela la Africa le mimoya. Saqala phi ngemimoya? Ya, kunjalo. Moya wempucuko. Sikwangena leminye imimoya yabo yama freedom, what and kwaba njani njani, kwakhanza la sinakhona bese silapho sidaka mnanzi. Kubonakala kwakuthi ayizange yenteka lento, saphinde sathatha letitulo talaba, ngoba belungasanga sibacosha ngokuthi bakhanya la, sasibacoshela imisebenzi yabo. Nangabe sesitawuphinza sijike nathi sibe silumbi, hayi man. Ya, belumbi, Gogo siyancinca, abacoshwanga umuntu. Kwefika isikhathi nje lesakhomba kusebafanele kuhamba, bahamba. Ya, sengisho-ke ngale mimoya sibalile solo ihusha. Umoya bese bavele bawuhlanyele mane. Kulukhuni emaswatini kwehlukanisa nekubona ukuthi lento le ingumoya, lokhu singeke siphile ngako kungumoya, kwabe sekuthatheka lemimoya kwangathi impucuko. Ya, ngiyo lento leyasibulala, kanti thina sijakele empucukweni. Eish, hayi, sijakele empucuko. Manje asisaboni. Mina nje lento angiyitholi kahle. Ngilokhu sekumba ngizange sengimhlukubethe umntwana wami. Mina abantwana bami ngiyabashaya. Ya, ngicabanga kusilokubashaya ukhona umuntu longathi ngiyabahlukubeta abantu abami ngibashaya. Batawushawa ngibani vele nabangashaywa ngemuva. Ngoba phansi kuhlala ngikhuluma nemuntu lotangiva. Ngikhuluma nemuntu lotangiva nje gcubo siyancinca futhi mina ngiyati ukuthi ngulapha nasanganani lo mntwana nami lapho ngifanele kuhlala naye phansi khona. Kwatiwa ngimi lokho, angidzingi ukutshelwa tinhlangano nokutshelwa umuntu. Ey. Lena ebeya kumahlangatsha lena sibali. Lapha kulesikolo lapha kumavovo wadi nebekontene lapha kwenteka kutigwa khona sabeka likomidi lapha manje lo vice chairman nguye logabuzela lo chairman ende tintfo tonke lapha ndle nesitonono nebantfwana tintfo lofaka school committee singatendi yena uyachubeka uyatenda asathi lokhu sikufuneka ukuthi sale sikwenda sikuthini lentfo le. Mcosheni fake lomunye. Ya bantu abathi ukuthi umuntu lokhethwe ngabo ba uxosha Ungivo mina ukuthi ungete wakwati njani lokho gcobo siyancina. Ngoba mani ngoba lakuqala sike sabachazela nawe sasilenye indlela lemalula yekucosha umuntu lokhethiwe. Ngulokuthi nine lenamkhwetha nihlale phasi nakhe nako lokuthiwa iquorum. Angathi usiquorum ngesiswati ukuthi lokusho ukuthi nje singathi niphele nicishe niphelele. Nakhe bandla. Ya nakhe bubandla. Ya. Bese senibhala phasi niyasayina nonke nimshaya ngevote of no confidence. Uyaphuma lo muntu ehhovisi. Ya kulula gcobo siyancinca kuchitha umuntu esihlalweni lowonile wone akhethwe ngini phinde acishwe achithwe ngini ninamkhetha. Angiboni nje ukuthi lokho kungaba nenhlupheko kuphi. Coshani lo muntu nini. Ho. Chithe man. Kushwa ngumuntu lo khathiwe. Ya umuntu lokhethiwe ude umuntu lokhethiwe vele uyachithwa. Ya uyachithwa. Nase kubonakala lokho akaseli umuntu lo akalungi ngoba kukhona labantu abakhethwako kukhona labantu labatalwako. Ya ba cha kwahlukene. Njengefa nje ngalesikhathi uyabona nje lapha etinkundleni kulaba lesibakhesela etinkundleni. Akudzingi ukuthi kuze kube nemithetho yokuthi singamchitha njani. Yo, nisuke nje nihlale phansi niphelele. Ya, simbidi. Ya, bese siyamtshela siyamchitha usewena. Sesibhala leli phepha silisayinise ehhovisi. Sesimchithile. Ya, ukuthi lona sekude. Futhi ke na achithwe ngithi kude ngoba thina simchitha phindze futhi sikhethele omunye. Ya, ngoba asikhethelwa siyakhethela. Sine sesicela uphathe ukhetho ukuthi afike sito ukuthatha lonye ukhetho sibeke umuntu. Ya kuphela. Ya lo yasesimchithile. Ya sesimchithile kulula lokho. Ya. Ngoba phela lo kwabonakala lokuchitha labantu lokuze ngeke kube lula lapha na nikhethe lilunga leParliament nase lingasendi kona le ebese kuba ngithi thina simkhethile lokumchitha. Ngiyabona ke labakha lemithetho bakubuka bakhanza so no ngeke kulunge nasinganikwa lelo lungelo ngoba ungathi side. Ya kanti likhona nje kwamdalo ngoba umthetho welukhetho awudzingi ukuthi ungaze ubhalwe kulelo level. Umthetho ulema principles nama standards awo nje kusebenza. Ungathi umthetho wekukhetha nje noma nguphi. Ya manje na ke futhi unetindlela umthetho wekukhetha noma nguphi ukuthi nichilita kanjani ningasaboni. Ya kuyakuyelana nalokuthi nikhethele ini. Akunazaba sibani. Noma ngabe nikhethele usagadze amantokomane kepha nangabe namkhetha ngalo umthetho olukhetho. Umthetho olukhetho nangabe lo muntu lesimkhethile utawusisebentela iminyaka lesihlanu kubete la kusho khona ukuthi kule minyaka lesihlanu nasebenta uma asangasasebenzi senda njani. Sebenzisa indlela yokukhetha. Ya lenga ndakwanza kusista usebenzisa indlela yokukhetha le lengekho emthethweni noma leyo ndlela lekhona ayivumi lokuthi simbambe ngemsila simkhiphe. Ngete yavuma la kukhona lokusemthethweni ukuthi akabanjwa ngemsila. Vele kuyaye kuthi asingekhethwa bese kuba nalomthetho lokuthi akabanjwa ngemsila. Kana mntu lapho kuse Coronation Park ecela kwase Prince of Wales eBabane Swazini kaNgwane. Ngoba umuntu noma ngangimuphi igcoko siyancinga ngekwami kubuka na angenti kona ufuna abanjwe ngomsila. Yacoshwa. Lena sibali bematsulu lena eNtrasfan, South Africa. Lolu khala ngokuthi lapha lo mkakhe bayalinga, bacishe bayalingana ngeminyaka, bashiyana ngetinyanga. Bebathathanelana. Ngetinyanga letisithupha, kusho ukuthi beba in love. Bebathathanelana gcobo siyancinga ngoba seseluleke kakhulu ekuhlelweni ngamdumbadumbane ukuthi bantu babo bangabothathana abantu labacishe iminyaka yabo ibe sedudane, ngoba labo bantu batawuba nenhlupheko letsite ukhona emkhatsini wabo lotabe sewuyahlupheka ngoba bakhula nje emandla ayaphela. Sathi ke kuboba neminyaka letsite asengibekise nje nangabe uthatha intombatana ina 25 weminyaka, wena ke bani na 35. Shothi nishiyane noma ngelishumi. Niyathi ke lapho kuthi kulendlela lentayihamba kude lotawusala kakhulu endleleni, ngoba lokuyingodi ngilokuthi kube sekuba khona lomunye lobe sowuphelelwa ngemandla kanti nisahamba. Manje nake angisesasabukwa nalolu hewu sibali lapha nje nase ilishumi leminyaka ngetulu kuwe sekutawuthiwa wehlele endansi kubantwana wayawuhlukubetha. Cha, kuyelana nekuthi yena loyo lengumthethe kude lokungathiwa ngehlele ngendasi nangabe ngithatha intombazane ina 25 years mina ngina 35. Kude kwehlela ngendasi lapho, ngoba lokubalekile egcoko siyancinca ngilokuvuthwa nekubhadla kwengcondo. Lapha kulolu thathwa kunjalo. Ungathathi isidzandzana. Asati ke kulala abathathanako. Labo kusho ukuthi nje nana bangakavuthwa kwengcondo ufuna abangavuthwa bobabili. Kusho lokho vele labo, ngoba labo bafanele balingane. Bangazoba ngu 50-50, 100%. Labalingane futhi labo bantu labo. Bahlupheka ma. Ngisi isilumbi le. Uyabona ngesilumbi sibali into etiningi tiyenteka naleti ngendeki. Uyathi singesilumbi umfana uyasithatha salwati. Uyathatha kuphela nasinemali. Nebantu ke labanye sebangena kulomkhuba lo wokuthatha talukwati letinemali. Angisibasilumbi, ngilaba basilumbi. Labasilumbi. Kodwa man nokubasilumbi man. Usilumbi kulikhulu sibali, akusinto lemalula kubasilumbi. Kepha khona nawunjalo nawusilumbi ungamane nje usukela ilwanyana into esiyaphotsana utayitsini. Angithi wentela la uzukana. Hayi. Angithi ngalomhambo wesilumbi imali kufuneka sidliwe. Kusabonakala kusemsephele. Manje kodwa kuyahlupha manje. Hey, ayi mina vele hayi khona ngisabona emehlweni ma. No, angisabona. Ngingahla sengimdzala ngigcile into ngibona nje ngoba kusanginambanisa kunginamathele into leti nje ma. Khala mntu lapha kusekhona National Park kuyabita kubasilungu sibali. Ayisinto lemalula. Akukalungi. Yabita kufuneka ube ngumuntu nenhlitiyo yakho lengathi ngaba mnene man. Nangabe nje ufuna kubasilungu. So lapha usilumbi ungabusabona kahle yini lefanele. No, angisina usilumbi. Netinfo letingadliwa uyadidla nathi nama protein. Ngathi nje lento le inama protein. Kunjalo. Ukhanze ukuthi kini ekukhuleni kwakho watshelwa ukuthi lento lena ayidliwa. No, ubathi ubuka lesalukwathi ukhanze ukuthi sinema protein. Angisimanje la. Angisimanje protein phela sibayi. Lapha kuse-Coronation Park eceleni kwasePhezulu Zembabane eSwazini kaNgwane. Hey, inhlupheko. Lena ibeka umathapha la sibani. Lapha nje bekunene ngathi ngibuye emsebenzini lapha ngakhanza ukuthi ngingenelwe ngemanti endlini lapha umkami uthethe impahla tonke uhambile uye kubo. Ngesizathu nasengisinyalandzela uthi yena Mose vele solo akabatholi bantwana, so ubona ukuthi akabuyele ngasekhaya ngoba nguye lo ubona ukuthi akabatholi ngalokuthi mina ukhona umntwana lekangikhaza nginaye. Manje nase ngithi ngiyaya phela, ngiyawuhlala phansi ukuthi cha, bekunene sesingeke size sehlukane, sihlukaniswe phela ukuthi ngoba nami ngisetama. Uthi ke uyise, awu, sekuvele sekuphelile ndodana, sekude lokungaphinze kwentiwe. Mina lengingacela nje ukuthi nikwente, ngingacela ukuthi ikakhulu kuleti impahla tasendlini ni mane nigiyelane, kepha umfati uyawuba ngewakho ngoba nasafile ngiyamletha utomngcwaba. Kusho kuthini lokho, Mbhokane, na? Akukho wena wekunene esiswatini lokho, ngiyacabanga ukuthi kukhona esilumbini. Esiswatini kude umfati lofanele ukuthi ngoba mhlawumbe akayithola imbeleko, sewufanele ukuthi bakubo bamlandze abuyele kubo. Yinto lengendiwa. Lokuyaye kwentiwe esiswatini na abonakala umntwana wakho ukuthi akayitholi imbeleko nje kanti walotsholwa, uyabe sewukhipha sizanzane wena siyale kadzadzewabo, lesiyawufike sitalele dzadzewabo, nakungu-anti wabo lesiyawufike sitalele anti wakhe, abe yena solo akhona le. Loku akukho esiswatini, kakusiso siswati, asikwati vele ngoba kuyinto lengekho esiswatini ukuthi umuntu nangaba akabatholi bantwana bafanele abakubo babe bese bayamlanza. Cha, akwendiwa bekunene lokho, asikwati. Lesikwatiko ukuthi laba bekhabo lomfati nje bafanele ukuthi bakhiphe intombazane ihambe iyele ite ufike itale bantwana, italele lo dzadzewabo. Ya, kusiswati lokho, kepha ke ngesilumbi ngeke kulunge ngoba ngesilumbi labantu bayaye bathathane. Manje na ke nabathathene nase kusuke lo dzadzewabo wayale wayodale, so uyawukhanza ukuthi sebathathu labantu, lo mnyaka satiwa ukuthi uthethwe ngubani. Ya, sekangavama aboshiwe khona la. Kunjalo, kanti isiswati sisikwentiwa njalo. Buka ngoba lona wathatha ngalesiswati nakasho lo. Lo. Nangifa. Cha, hey, nangabe kusho wathatha ngesiswati wena kunene baganga labo bantu labathatha umfati wakho bamthathele kusingakatholi imbeleko. Akwendiwa lokho. Ya, monakalo manje kusho ukuthi lo mfati uhishe kephi? Nokulibelelo lomduna. Le ndoda yakhe. Ya, le ndoda yakhe lelelibele. Usho ngokuthini ngesibalo, ngoba phela yona yathi buye emsebenzini yamkhanza ngekho? Ngisho kona ukuthi le ndoda yakhe beyifanele lokho ukuthi lo mfati wayo imlanze lekubo. Le nkulumo ifike ivele ekakayo ukuthi lo mfati wami nimlandzeleni. Kulanza umfati wemuntu ekakakhe kulicala, ibabeke licala labo bekakayo. Ya. Kanti lokunye nje kuleso sigaba sakho losishoko sibalo sokuthi ungakhanza ukuthi kulibelelo, nguloko ukuthi ungakhanza ukuthi selichi lo mntwana ebantfu adliwa ngulamahlone ekungatholi labantwana, bekufanele ukuthi naye lona shesha aphakamele. Ngibani lo abedliwa ngamahloni, lomsikazi? Sengisho lomsikazi. Udliwa ngemahloni. Ngalokho ungatholi bantwana. Akayingani kubo lenza umntwana. Ngisho kona ukuthi nalona naye evakale ukuthi uthini phela kutotholakala umntwana ngoba inzaba isuswa ngumnikati. Ya, ngoba lo mduna kuyevakala lokho ukuthi unayo imbewu ngoba unayo umntwana. Ya, kusho ke ukuthi kungale ngakumake, ngale ngakumake ke kuyabe sekubalula nje make sowulanza sanzane kubo sitamkhelele emanti, sekuthi langa limbe uthi make, aw, ngisahamba sibongile, ngiyale kagogo wakho, mana ngathi lokusingitawubuya yini, ubo ubenda nje ubophekela uyihlo kudla nelitiye ekuseni nembhethe ubomgcebela nje, uyahamba ke make. Sibali wakho. Ya, sibali wakho uyahamba make uye kubo ngemalanga langadeki kahle ukuthi utawubuya nini. Kukhona ke lokutabe sekusala kuyendeka ngoba vele kwentiwa lokho nje ngoba kuhloswe lokuthide. Uyabona, sukukhanza ukuthi likhaya liyakha. Selicinile lekhaya, ya. Into kanjalo, uswati sisho njalo. Ey, ngoba na ukhanza ukuthi asiva nalo lejaha leli phela lesitshela ukuthi emabhodlela sekaheye efikaphi enhlabambheke. Emabhodlela. Sa lo muntu lomdzala longatholi. Emabhodlela sibali ayaye asebente nangabe. Asikho kakhulu lesilumbi nalenkolo, ngoba nakunaletinto letimbili utawususa ubeke emabhodlela akho la, ukhanze ukuthi lo mfati, ngoba niyalingana natsatsana, ukhanze kusocithela amabhodlela. Ngoba ukhanze ukuthi lo mthi wakho ulanze khashana. Ulanze khashana, sekutawusuka umsindo, ususwe ngekuthi nje emabhodlela sowakhanza sacithekile, nekubanga umsindo ke nawe indoda lehloniphako, nibe nibanga umsindo nje ukuthi ucithwe emabhodlela akho, awusekukonakala tinto, kufuneki nako lokho. Nangathi nkosi. Lokucitha lamabhodlela sibalokuhluphako. Ngathi singenda njani? Buka memani wami, imbita yami sibale ngiyidansa khashane kama. Ya mani, nawungakhanza seyicithiwe vele kungaba Ngoba kubi mani, ngoba ngiyalungiselela la ngitawuhamba. Ya, mina nje vele sibali into lengumuthi wami nje lokulibhodlela, kulibhodlela lephethe nje umuthi, noma ngabe bawati lokuthi wani, nabati nje ukuthi wami, akufanele kube khona umuntu loba nesandla kulelo bhodlela. Ya, ngoba lami. Bhodlela. Emabhodlela endvodza nje vele akathina ekhaya na. Akwendiwa sibali, kodwa ke ngesilumbi ungakhanza ukuthi lamabhodlela sebawacithile manje, yabona. Hey, very unhygienic this thing is, and you know what I'm saying manje. Yabona manje, ya. Sathi sangasingisi lakhathi. Manje nake sekutawusuka umsindo ke. Kanti lapha kuse Coronation Park acela kwase Prince of Wales eMbabane eSwazini kaNgwane. Lena ebeyayisuthi lena sibali. Lapha nje bekunene ngathathwa indvodza lapha, ngayikhanza ukuthi vele inebantwana, kepha kwase kuyabonakala ukuthi lona lowatala labantwana bekusingani, sabe sesibayehlukana nalo. Wangithatha ke wasungakhela umuthi. Thukuthuku sewuyachamuka lo makhe lona lo ashiya labantwana, se uthi naye sowubuye kubantwa bakhe. Sekuthiwa ke la khaya cha, akatekwe phela naye, ngoba na umuntu ngeke umthini nakede kubantwa bakhe. Kepha sekunelulwimi yalo loluthi kufanele kube nguye umfati lomdzala, ngoba nguye lo watala abantwana kucala lapha kanzi kwatekwa. Cha, umfati akabi mdzala emendveni wakhe ngekutala abantwana, kodwa uba mdzala emendveni wakhe umfati ngekwenza kucala, abese uba mdzala, hayi ngekugana. Kunekwenteka ke bekunene bantu labanye baye bakuthathe kabi, kugana akusho bufati, kuba singani. Kodwa umfati usilomdzala ngulabani, kubukwa umendo wakhe, kwenza kwakhe, wenza ngibani lowenza kuqala, loyo lowenze kuqala sekutaba nguye lomdzala ekwenzeni. Futhi ke bafanele kwati bantu bafati naba bemaswati kwekuthi kwenza kuqala kude lilungelo le loku lelikunika kona, ngaphandle kokuthi kuphela uyaye unikwe umukhwa. Basuke ke bona bacabange shangathi sinawenze kuqala, nguwe loya udlalelo lifa laleyo ndoda, noma nguloyo mntwanakho, inkosana yaleyo ndoda iyawuphuma kakho ngoba wenze kuqala. Akunjalo bekunene esiswatini, kwenza kuqala kude lokudlelako. Phela phasumuko. Lo mukhwa uyanikwa. Umukhwa uyanikwa phela, sigcobo siyancinca, unikwa ngesizathu lesithi nguwe lo wenza kucala. Nangabe nje ukhona kunabo malikwatana wakakho, imajaha kakho asathethe, sekuba khona ke mhlawumbe kudla lokuthite, inyama, wena babe walelikhaya senguwe lo shoko kulabo malikwatana wakho, uthi bantu abami, wena nabo bani, nakufika lokudla la nguwe lo tawucobela labalikwatana. Uyisuka lapho uyaphuma uyahamba, sowunikiwe nje umukho umuntu. Manje ngalesi Swati sibali kusebenza njani? Ngoba siswati sihamba sibale majika mani lapha ekutheni ukhona umfati loyaye abe mdzala, bese sekuba khona umfati lengathi ngesingisi ubasini. Abesini ngani? Ukhanze ukuthi nasikhuluma ngobasini, asikhuluma ngengadi, sikhuluma ngekukhipha, ngekwenziswa. Loyo uphumela ebaleni ngesikhathi nase abekiwe. Nangabekwa uba ngilomunye nje. Yeah, until aze abekwe. Angabekwa umukhwa sobuya. Angabekwa umukhwa sobuya ngakuye, ngoba phela sowubekiwe. Futhi ke lokunye, nangabe kunabomnakeni labadzala nalabancane nalaba, lomfati walomnakenu lomdzala, noma ngabe mncane ngekutalwa, nakuhlangene labafati benu bonke la ekhaya nabadla, ngulomfati wemnakenu lomdzala losika longiyena athathwa umukhwa. Yeah, kuhambe kanjalo. Nokho ivakala. Yeah, kuyivakala. Ngibona ukuthi umuntu ungathi kodwa kutawukhanza kusilabanye bantu abakuva. Labanye bantu sibale esikolweni nabafunza bafundziswa kuphikiswa, hayi uphikisa, hayi kulalela. Suke bafundziswe kabi, imfundo lenjalo yimbi. Yeah, ngiyakutshela nje ukuthi hayi mina na uthi ngidawukhuluma ngivumelane naye into, ngcono ukuthi nangangiphikise. Cha, lokho akusebenzi. Uyabona. Phela athi bebasike bafundzela ipolitika nje. Ya, Siswati cobo siyancinca, siyakha, asisiyo nje into lebhidlitako. Khala lapha kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales, Babane, Swaziland. Yeah. No, kuyevakala. Kuyevakala sibalo, ngoba tinto letinjengaleti kumcoka wena sibalo ukuthi sitateke emaswatini, ngoba tinto letiningi tidideke kangaka nje. Kulahleke yona lemikhwa lamakhaya. Ya, ha, kakhulu cobo siyancinca. Kakhulu. Khanza nalo sonemkhwa wakhe nalo bekunyama la nalo hayi a a sekhaya. Akwendiwa ekhaya lokho. Ekhaya bafati bahlala phansi, futhi bomalukwatana abadleli ebaleni. Ya, badlela ngale ngekhathi sibuyeni, badlela khona. Akwentiwa nje ukuthi ungakhanza bomalukwatana bahleti ebaleni badla. Kuhlonishwa ukuthi uyise tala la ekhaya akafanele kubabona badla. Ya, ngakho ke kufuna sibahlale bakhwacele ngaso sonke isikhathi, hayi nje ukuthi ngcangcanana badla. Ukuthi awuchamuka lo muntu umdzala akhanze bonke. Yaba uzabone lelo. Akufuneki, akufuneki. Ekhathi emlonyeni. Akufuneki. Futhi ke laba lase badla ngazo ukuthi bahlafuthi shaphi. Ya, labanye kulaba lase bakhona ukhanze ukuthi abakwati nekuhlala. Ukhanze nje ukuthi umuntu useshavu shavu, awuboni ukuthi yini manje na, konke lokho akufuneki. Ya. Sishaye isambe sibali. Ngoba lelwashi liyashakutela ma. Wena kumele. Lena ibuya kulelinye lisonto mani, ngeke ngisho lendzawo lema usosilemaza yona. Lapha nebe kunene ngagana lijaha lapha nebe uhlala kangwane sisoni sezayoni. Manje na ukahlala emalanga ngalamanye emalanga athi awuvuma umoya ukuthi ageze. Lento seyenteka kakhulu, kanti phela mina ngisingani sakhe lebese sibuka kusivele so umuntu lotangithatha angathi lento ukuthi ngiyayithini, ngoba phela mina bengathi nemoya wokuthi umoya akusiyo into lengakuthanza kungcola. Manje angathi ukuthi mbhwane ngingangeluleka ukuthi ngente njani ngalendzaba na. Mhlawumbe uyawubika kaligi. So Ya, uqinisile. Hamba uye, ngoba kukhona i-council, kukhona i-league, kukhona i-conference and angazithi nsaphi letambulelo. Esicho. Ya. Usike sibali ke mazana phethwe ka league, abaniyobika lenzaba le ka league, kubonakale ukuthi niyisebenza njani ngebudzala benu. Kunjalo sicoko siyancinca, bekunene sikhuluma lokhu nje ngoba vele tinto letivelako letibadinkinga bantu babodati letambulela leti kokuthi letambulela ngito lapho kuyaye kubikwe khona tinkinga letivelako. Njengalapha nje siyayibona lenkinga le yalo kunene ukuthi cha, yakaligi le, sitsike yonke lento lentiwa nguleso singani sakho wena wekunene lesekubonakala sesitakuthatha, kepha ke soyamangala uma sesikunika inkinga sisihamba kaligi. Kodwa lelethu lisontfo liphethwe kusiphi sambulelo sibali? Lesingethe sakhuluma ngalo lisengikabi khona, ngoba phela kutawufuneka ukuthi naselikhona ebese siyalibuka lokho ukuthi sifaka ngaphansi kwasiphi sambulelo, kutawuyelana nalomthetho mgogodla walo. Hambani lekaliki nihambe, angathi noma amshiyeni lesingane sakhe nabayalena noma bayibike babazi. Kufanele lokho ukuthi ngoba lo ngiyena akhala ngilolo msikati, nguye lo msikati lo lofanele lokho ukuthi ahambe nalo bayele kaligi. Kaligi ke ngulapho batafike bachaze khona, ngoba kaligi bayati nangale mimoya. Hambani, ningangagcina kaliki kungathi kungalanga amazini. Mbani kaligi? Ya. Nobona lenzaba.